Таханлерчу дийнахь цхьаберш, цхьаболу зударий муха хуьлу, лаг къовлуш, йовлакх а туьллий, кхидӀа тӀелетта хӀумаш тӀейоху цара. ГӀодайоуьйту тӀе а латийна, ша долу хӀума тӀе а даьккхина. И хьиджаб ю яц, и дӀакъовлаялар ду дац. Иза дӀакъовлаялар дац. Шу дӀакъовладелча а, ца къовладелча а шена ша дерриге а хууш ду шуна боху Дала. Шу дӀакъовлахь а шуна меле хир болуш, ца къовлахь а ша шена гуш ду хьуна, аша шен дохош долу омар, ша цуьнах жоп а доьхур ду шега. Зударий хуьлу, шайн и коч, масала, еха хилчахьана и дӀакъовлабалар лоруш, я шайн мас къайлаяьккхичахьана дӀакъовлабалар лоруш. Иза иштта дац. Лаг къевлина йовлакх туьллуш дац. Коч тӀелетта хила йиш йолуш яц. Коч шуьйра хила еза, цхьаьллиг цхьа пха тӀебаьккхина боцуш, тӀаккха йовлакх хецна хила деза, лаг къевлина доцуш. ХӀай пайхамар, ахь олийла хьайн хӀусамнаношка а, иштта хьайн йоӀаршка а, иштта ийман диллина болчу нехан зударшка а дӀаолийла ахьа, уьш дӀакъовлабалар аьлла. Шуна дӀакъовлаялар муха ду? ЦӀа далахь а иза юьхь-сипат тӀехь дӀакъовладала дезаш ду, когаш дӀакъовлабала безаш бу, цуьнан куьйгаш ду цуьнан дӀакъовладала дезаш. ШозлагӀа далахь цо тӀейоьхна йолу хӀума шуьйра хила езаш ю, тӀелетта а йоцуш. Иштта цуьнан бедар хила езаш яц боьрша стеган бедарх тера а. Иштта цуьнан бедар хила мегаш дац хаза хьожа йогӀуш Ӏатарш тоьхна а. Иштта цуьнан бедар хила мегаш дац цхьа тӀе бӀаьрг хӀуттуш болу басах. Муьлхха бос мегар ду, амма тӀе бӀаьрг хӀуттуш болу бос буй, иза мегар дац цуьнан. Иштта хӀума ду аьлчи, цхьатера хир дезаш ду, и гӀодаюкъ тӀе а яьккхина долу духар, иза духар дац, иза дӀакъовлаелла яц. Иштта хьоле метташка хьаьжжина ду иза, шен аьтто балахь а, юьхь-сипат дӀакъевлина хила деза, иштта ши куьг а, ши ког а. Ткъа ламазан тӀехь и ялахь а, цо шен ши ког дӀакъовла беза, амма ши куьг, юьхь а ламазан тӀехь диллина хила дезаш ду. Валлаху аӀлам.